Selamünaleyküm, hayırlı günler değerli izleyenler. 12 Haziran'da dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı? Tarihte bugün hangi gelişmeler oldu? Hep birlikte bakalım. 1830 Fransa Cezayir'i sömürgeleştirmeye başladı. İlk adımda Sidi Ferruh'a 37 bin asker çıkardı. 1898 Filipinler İspanya'dan bağımsızlığını ilan etti. 1946 üniversitelere özerklik tanıyan kanun mecliste kabul edildi. 1960 geçici anayasa açıklandı. Meclisin bütün hak ve yetkileri geçici anayasaya gereğince Milli Birlik Komitesi'ne devredildi. İhtilali gerçekleştiren üst rütbeli subayların oluşturduğu Milli Birlik Komitesi'nin bir sayılı kanunuyla anayasanın bazı maddeleri kaldırıldı ve bu surette meclis feshedildi. 1967 Amerika Birleşik Devletleri'nde ırklar arası evliliği yasaklayan yasalar tamamen lağvedildi. 1984 Urfa'nın adı Şanlıurfa olarak değiştirildi. Urfa'ya Şanlı lakabı Fransız işgaline karşı Urfalıların verdiği mücadele nedeniyle verildi. 1988 Ankara'da 15 dakika esen 80 km hızındaki rüzgar ve şiddetli yağmur arkasında 14 ölü bıraktı. 1990 14 Ocak 1989 tarihinde Mardin'in Yeşilyurt köyünde köylülere dışkı yedirdiği iddiasıyla yargılanan binbaşı Cafer Tayyar Çağlayan suçlu bulundu. 2,5 ay hapis cezasına çarptırıldı. Bu büyük suça bu komik cezanın verilmesi, Türkiye'de adalet hep aynı, hukuk sadece gücü koruyan bir kalkan olarak kullanılıyor şeklinde yorumlandı. 1991 Rusya bağımsızlığını ilan etti. Böylece Sovyetler Birliği'nin dağılma süreci hızlandı. 2013 Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı 34 kişinin ölümüyle sonuçlanan Uludere'deki olayın soruşturma dosyası hakkında görevsizlik kararı vererek dosyayı Genelkurmay Askeri Savcılığına sevk etti. Karar tepkilere neden oldu. 2015 Siyonist işgal ordusu Filistinli çocukların katledilmesinin serbest olduğuna karar verdi. 17 Temmuz 2014 günü Gazze sahilinde futbol oynayan 4 çocuğun katledilmesiyle ilgili davada kimseye ceza verilmedi. İşgalci ordu sözcüsü pilotlar hukuka uygun hareket etti iddiasında bulundu. 2018 ABD Başkanı Donald Trump'la Kuzey Kore Devlet Başkanı Kim Jong Singapur'da bir araya geldi. Singapur'daki tarihi zirve sonrası imzalanan anlaşmada Washington güvenlik garantisi verirken Pyongyang nükleer silahsızlanma taahhüdünde bulundu. 2018 ömrünü İslam'a adayan ve İslam davası için yıllarını zindanlarda geçiren Seyda Muhammed Said Varol vefat etti. Seyda zor şartlar altında Rabbi Rahim'i razı edecek birçok hayırlı işe vesile olmuştu. Yüzlerce talebe yetiştirmiş, İslam davası için hep koşuşturmuştu. Mütevazı hayatı ve Müslümanların sahip oldukları imkanları muhafazada yerli yerinde değerlendirmelerde hassas olmuştu. Seyda, ilim, davet ve cihatla bütünleşen hayatını işkence, zindan ve hicretle tamamladı. Hicret ettiği topraklarda mazlumca Hakk'a irtihal etti. Seyda geçirdiği elin bir kaza sonucu vefat etti. Seyyid Molla Muhammed Seyyid Varol binlerin katılımı salavat ve tekbirlerle Batman'da gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlandı.